Azul fell-awen, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ɣer tedwilt n wass-agi. Donc, ass-agi daɣen nekk bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ ɣef yiwen n terme ikcem-aɣ-d ɣer tmurt n Leqbayel. Donc, nessexdam-it nekkni s Leqbayel. C'est un terme qu'on utilise, malheureusement, ça veut dire on l'utilise souvent. On l'utilise tout le temps. Ikcem-aɣ-d ɣer tmurt n Leqbayel, ikcem-d ɣer la société kabyle, mbeɛd isettwaɣ cwiya tudert-nneɣ, tudert n tmurt n Leqbayel. Donc c'est un terme, bon, nhedder-it souvent. Tagarit-agi, dernièrement, ces dernières années. Donc, akken i kwen-d-nniɣ, llan les termes kecmen-aɣ-d. Mais malheureusement, nessexdam-ihen dans le mauvais sens et non pas dans le bon sens. Donc, l'exemple wass-a ara kwen-d-fkeɣ, d lḥaǧa i nessexdam-it, neqqar-as, donc, ma yella kra, s tinint wihin-a, kini normal. Donc, normal-agi i nessexdam tagarit-agi, d wid n terme f acu bɣiɣ ad kwen-d-hedreɣ. Donc, normal. Dernièrement, malheureusement, on a normalisé toute chose. Or que tinit normal, deg lḥaǧa i yellan normal. Deg lḥaǧa i tewwi-d ad tmag akkenni, s tinit normal. Deg lḥaǧa i teẓẓareḍ akkenni, s tinit normal. Mais llant leḥwayeǧ, malheureusement, dernièrement, qu'on voit mal, mais neqqar-as normal. Réellement, elles sont mal, diri-hent, mačči ur tewwi-d ara ad ilint akkenni, mais nekkni neqqar-as normal. Ataya le terme f acu bɣiɣ ad kwen-d-hedreɣ ass-agi. Donc, le normal-ayini i ɣ-isettwaɣen nekkni dernièrement s Leqbayel. Ayen i s-tenniḍ i kini normal. Wala il a mal stationné. Normal. Wala atan yeffeɣ i ubrid. Normal. Wala atan ixdem akka-yi, ur tewwi-d ara ad ixdem. Normal. Donc, chaque réponse, normal. On a normalisé toute chose. Donc, le terme-ayini, malheureusement, nessexdam-it deg leḥwayeǧ i yellan diri, deg leḥwayeǧ ur tewwi-d ara ad ilint, neqqar-it-id. Or que, tilaq ad t-id-nini deg umkan-is. Mi ara tili lḥaǧa-nni normal, ad s-nini normal. Mais akka-yi, deg lḥaǧa n diri, deg lḥaǧa ur tewwi-d ara ad tili, ilaq ur d-neqqar ara normal. C'est un terme français, ikcem-aɣ-d, malheureusement, donc, ɣer la société-nneɣ, la société kabyle. Donc, le terme-agi, umi neqqar normal, c'est un terme français. Donc, aql-aɣ nessexdam-it tagarit-ayini dans le mauvais sens. C'est un terme nessexdam-it dans le mauvais sens. Akken i kwen-d-nniɣ, taqbaylit-nneɣ, kecment-id kra leḥwayeǧ, ikcem-itt-id kra uxemmem, donc axemmem-nni ur tewwi-d ara ad yili, ur tewwi-d ara ad t-nesɛu, parce que ur t-sɛan ara lejdud-nneɣ Leqbayel. Normal-ayini nessexdam-it, malheureusement, deg leḥwayeǧ n diri. Ça veut dire, tili twinit mi s-d-yini lɛar akka, ṣṣbeḥ-ayi ẓriɣ wihin-a, ur tewwi-d ara ad t-ixdem. Ad s-trépondit, ad s-tinit normal. Lɛar wihin ara ixdem akka, ah, normal. On a normalisé toute chose. C'est un terme d ajdid, ikcem-aɣ-d. C'est malheureux pour nous de l'utiliser deg lḥaǧa n diri. Lḥaǧa ur tewwi-d ad tili normal, tili normal. Mais lḥaǧa ur tewwi-d ara ad tmag akkenni, on doit la condamner, il faut pas d-nini normal. Tewwi-d nekkni ad s-nini ur tewwi-d ara ad tmag, mačči akken ilaq ad tmag. Mačči akkenni i tewwi-d ad teẓreḍ lḥaǧa-nni, mais malheureusement, tagarit-agi, on a normalisé toute chose, même les mauvaises choses, même lḥaǧa n diri, même ayen ur tewwi-d ara ad imag akkenni, nerra-t normal. C'est pour ça, donc, tagarit-agi, am umeqqran, am ubezṭuḥ, il n'arrive pas à déterminer ce que i tewwi-d ad imag, ce que tewwi-d ara ad imag. S wacu? S normal-agi, parce que nerra kullec normal. C'est un terme d ajdid, nessexdam-it tagarit-ayini, nessexdam-it souvent. Donc, malheureusement, nessexdam-it deg lḥaǧa n diri, ur mačči d lḥaǧa lɛali. Nous devons condamner ayen diri. Tlaq, ma la mačči normal, s-nini mačči normal. Ma la ur tewwi ara tmagit-nni, s-nini ur tewwi ara tmagit-nni. Ur s-neqqar ara normal. Donc, ata le terme, f acu i bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ ass-agi, ata le terme que nous devons éviter de l'utiliser akka kan, même deg lḥaǧa n diri. Même deg lḥaǧa ur tewwi ara tmagit-nni, ur il faut pas ad d-nini normal. Tilaq la société-nneɣ ad tɛawed ad tẓer akken iqum lḥal, ad tɛawed ad tẓer le terme-ayni, elle doit l'utiliser, anida i tewwi-d ad t-utiliser, il faut pas l'utiliser deg lḥaǧa ur tewwi ara ad temmag. Donc, deg lḥaǧa lɛali, ma tenniḍ-d normal, c'est normal. Mais ma la deg lḥaǧa teẓriḍ-tt diri-tt, diri-tt, parce que c'est ça. Donc, on n'arrive pas à déterminer ayen yellan diri. Donc, ma s-tiniḍ yiwen normal, ok, normal. Baɛd teqqel-ak-id lɛibad merra sexdam. Ah, normal. La, dinna la mal stationné din, ur tewwi ara stationné. Ah, normal. Allah, dinna win izmi-s, wihinna, iwta flan, iɛella-s akka. Ah, normal. Voilà. Donc, il faut pas qu'on normalise leḥwayeǧ n diri. Donc, le terme-agi, nous devons revoir son utilisation. Ataya f acu bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ ass-agi. Donc, le terme-agi normal. Donc, j'espère que je me suis fait bien comprendre. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa i tmeẓẓuɣt i tefkim. J'espère que la prochaine fois, ad ken-d-awiɣ d'autres termes que nous utilisons, surtout nekkni deg tmurt n Leqbayel. Tettwaɣen réellement la société kabyle. Donc, awfan Rebbi ad n-éviter. Donc, tanemmirt tameqqrant, aɛṭikum ṣṣeḥḥa i d-ifkan tameẓẓuɣt ass-agi. Donc, à la prochaine fois, inchallah. Merci beaucoup, c'est très gentil. Et à la prochaine, inchallah.